lithi iBhayibhile babengamqondi kakuhle kodwa baqhakazela isonka uvuleka amehlo. That the more baqhakazela isonka bazobaqala bamdinga. Bathi hlala nathi ngoba imini seyisangene. Kuthethiwe lapha kuthethwa ngetheme. Kuthiwa akukho thando olungaphezulu lomuntu onama ubomi bakhe abuncamele abahlobo bakhe. Alukho uthando olungaphezulu kothando lomuntu okwazi ukunqaba ubomi bakhe abuncamele abahlobo bakhe. Akuthethwa ngothando, uthando luba ne-sacrifice. Mama bakhona uthando kwenzeka i-sacrifice because khona izinto ofuneka ungazenzi ngenxa yalo omthandayo. Akuthethwa ngothando, uthando luba ne-protection because lo omthanda kudinga kumprotect. Akuthethwa ngothando kuba khona i-comfort. Uyathuthuzela noma izinto zifika kodwa kukhona umuntu okuthandayo. Kukhona abantu abangangakuprovide financial, kukhona abantu abangangakuprovide nganto, but once that I love you kube khona peace. Sithetha ngothando lukaThixo. UThixo wasithanda sikwimpilo yokuziphilela ukuzithandela. Akukho nto eyayingcono esasiyenzile kuThixo eyayingenza uThixo afanele ubasithande. Kodwa uThixo wasithanda noba kungekho sizathu sokuba ngabasithandeke. Kahle thina uThixo usenzele ifavor ngoba ubomi bethu bukhuselwe nguye. Ngoba xa ukhuselwe nguThixo akhona okwazi ukuhlutha ubomi bakho kuye. Amen. Cela siqale ngoYohana chapter 10. And amasela indlela aprofeta ngayo adlula ebhlukhweni, adlula esiketini, abona into engayo phaya because ngamasela. Kutheni amasela egood kanje ukubona ingaki yakho akukhalise nosedolophini? Injongo yesela kuba ngabalizuze umphefumulo wakho. And uSathane indlela aliprovide ngayo uliprovide njengoba ubone kusisidingo into obulilandele. uYesu ayathetha uthetha ngathi uthi ndibonile ukufika kwam ndifike khona amasela eshumayela. Kodwa namhlanje mandicacise ndithi angangenanga isigesango lisela nesihange. Because xa sithetha ngelizwi elibhaliweyo sithetha ngento edinga ukukhuselwa emntwini. Ilizwi lidinga i-action and lilizwi elenza i-action. Xa lingenile emntwini, number 2, xa lingangenanga kubonakala i-action futhi. That is why ibhangeli yenyeliswe seyingathi ayikho. Ngoba noma uzogqibela nomuntu othi akusekho mfundisi, abefundisi abasekho. Kutheni wayekhona wayefikile phaya hayi tana wabamithisa bonke. Bathebe mas because bamshumayela, bathebe mas abamkhonza njengokaThixo. Wenzani uThixo? Ndithatha ikonto ayenzileyo. Xa uyinto engento ucinga izinto ezingendawo. That is why bebana unamandla okurape beshumayela eSunday, arape kwaSunday. Because kuqala ingcamango zabo zaba zinto ezingento. Xa ingcamango yakho iyinto engento ungakwazi undithebeloza sibandubule because ingcamango yakho iyinto engento. Sunday uma bushumayela
Because ingqondo yakho iqale yabathi ngiyaba into engento. Ngamanye amazwi awusena ingqondo yomuntu noba inhliziyo yomuntu, uyinto engento. Bathi besiba bazizilumko basuka babaziziyatha. Bathi besiba bazizilumko basuka babaziziyatha. Bazabuqaqawuli bukaThixo ongenako nakala. Babananisela intsobi zemifanekiselo womuntu onokonakala. Ngicela ungifundele enye iBhayibheli. Fanekiso womuntu ofayo. Nokungavuli isiphathi kukubuso bomuntu otheni ofayo. Nasendlini kukhona umfanekiso womuntu otheni ofayo nofileyo. Nakathandaza uthandaza igama lomuntu otheni ofileyo. Bashiya ukuqaqala ukuthi otheni ongafiyo, basuka bakhonza uThixo, bakhonza into efayo. Baqala abantu bakhonza ntoni? Umfanekiso wento efayo. Ithi iBhayibheli labo wathi uThixo Mose wathi xa ikhumosela wathi ze ningamnathi Thixo wami ngaphandle kwami, ningazenzela umfanekiso noba ngowantoni. Inqulo ibe nomfanekiso. Once kube khona lento ozotrusta yona, uqonda uba xa ndiguqa kweli lapho ndithi mama uyandibona into endibhekene nayo, andisanquli Thixo but ndinqula umama oselaphini. Babe bawulahla ubuqaqawuli bukaThixo babushiya, banqula umfanekiso womuntu othini ofayo. Ngicela ufunde. Bangcwele akukho ukwanelisa uThixo ngaphandle kokuhlambuluka kwenhliziyo. Ithi iBhayibheli xa ichaza into othakana sono uyazikhohlisa, kodwa sivuma isono asishiye, uthembekile ulilungisa ukuba menzela inceba. Ake sibuyelele kuThixo. Ake sibuyelele kuThixo. Ivangeli senamandla badidinga abantu. Ivangeli sekhona yona itheni idinga amandla. Unfortunately tatam siweshiba nabantu bengancedwa kwabona. Sithandaza nabantu uthi ayi prayer partner yam nenkalankala yamadimoni, prayer partner, because now ulekisha into bangaba ukwazi kohlula umoya. Thixo masinceda sombathisi. Hallelujah. Shona nendalo. Funda tata. Kwakunjalo namadoda ayekile ukulala namabhinqa. Kwakunjalo namadoda ayekile ukulala namabhinqa. Amadoda ayekile ukulala nani namabhinqa. Kandithi ngubhuti kaEsihle nje noma. Akukho nepower emntwini njengomoya. Kama nithela abantu bebebona ubona umoya abantu bejikela abantu besiwa phansi. Umoya utheni unamandla. Umoya kwazi umuntu amphilisa ubomi besilwane, umoya. Depende uba ngowuphila umoya ongenileyo. Sesigqibile. Ezekiel chapter 36. Sezohlala phansi ngoku. Dakade abantu bakhumbuza isinomnye umuntu ethi work your own salvation.
Iyasetyenzwa. Cela ufunde tata. 36:22